Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata. B-A-D-Z-I-E-W. Już się nie ma. Studio pierdolnięcie, ty sprawdź to. To wszystko przez ten piątek, jak co tydzień. Zaczynamy od 10, lecimy bez ograniczeń. Był alkohol, było spoko, chłopaki chcieli mieć bardziej. Zapalił gandzie, poczuł się jak w Disneylandzie. To full zestaw, wiesz, to kraina Bomboland. Mam taką bombę, że chyba nie podołam. Kumpel po mojej prawej też ma pizdę. Skleił taki Disney, że chyba zaraz przyśnie. A ja wyłapuję z domu grubasa w czerwonych gadkach. Do złudzenia przypomina Kubusia Puchatka. I wkrętka mnie łapie, obalimy tą połówkę. I wylu w dumie disneyowską kreskówkę. Niesamowita pompa, łowić te fejsy i kłócić się, na których Disney nie ma licencji. I widzę na parkiecie niunia shake it w tej kategorii niszczy inne panienki. Mój ziom ślub, zwiecha mówię nie pękaj. Ta klientka to rasowa arielka, naokoło niej biega 7 krasnoludków. Każdy chce więcej, ślinią się jak banda głupków. Czemu tu podbili? Ja wiem to na pewno. Chłopaki już nie jarają się śpiącą królewną. Dziewczyna dzisiaj przegięła, skończyła zawody. Śpi, leży na loży, były drinki i lody. Widzę Piotrusia pana, lata w tom i z powrotem. Dzwoneczek dał mu siłę, nosek i biały proszek. Mufasa na bramce, szuka lotników jak Piotruś. Tygrysek też skacze, chyba jedzie na opium. Na chwilę czar mi pyska, kurwa gdzie są te twarze? Muszę dolać do pyska i już widzę przy barze. Sowaty podpucharka, nieruchliwy w okularkach. Od początku imprezy spita, jedna warka. Obcina świrów, tych co bawią się nieźle. Jeden klub na klub, Disney przedstawia rzeźnie. Jest typek, turla się kleje 15 browar. Gdy chcesz zagadać, sepleni jak kaczornat. Na DJ-ce widzę wreszcie myszka Miki. Ma takie wielkie nauszniki i kręci naleśniki. Timon i Pumba, najedli się gówna. Olewają tę kniawkę, dziś kręci ich rumba. Bazastra zgłasza się do dowództwa. Zadzwoniła mama, już wie, że to niedomówka. Dla niego koniec tańców, chwyta za kawał drewna. Razem z nimi Pinokiem idzie śpiąca królewna. Potwory i spółka, podbija ten z okiem na czole. Siada z nami i pierdoli coś o ziole. Ja się patrzę na niego, on jedno wielkie oko. Spoko, dla ciebie zioło, ziomuś to kłopot.